Aig beul Loch Aibhseord, faisg air Tobhga Bheag, tha Dùn Sgàthaich. Dùn Lochlannach bhon an 14mh linn. Thar nam bliadhnaichean bha tòrr strì ann air a shon. Clann Dhòmhnaill, Clann MhicLeòid, is fiù 's Rìgh Seumas an Ceathramh, mus deach Tighearnas nan Eilean à bith. San 17mh linn, chuir na Dòmhnallaich cùl ris a' chaisteal, 's cha deach a chàradh bhon uair sin. Ach tha an t-Ollamh Abigail Burnyeat gam threòrachadh tro eachdraidh eadar-dhealaichte. Sgeulachd mu champa trèanaidh a bh' aig an t-seann bhana-ghaisgeach Sgàthach an seo. Am measg nan gaisgich a thàinig tro a làmhan, bha an gaisgeach as motha agus as ainmeile ann an ùr-sgeul Èireannach is Albannach, Cù Chulainn. Fhuair mi eòlas air sgeulachd co-cheangailte ri Sgàthach, a bha na bana-ghaisgeach, bho na seann sgeulachdan a chaidh sgrìobhadh anns na meadhan-aoisean ann an Èirinn agus ann an Alba cuideachd. Agus tha seann, seann dàn a chaidh sgrìobhadh anns an 9mh linn, Sgàthach ann an guth aice fhèin ris a' ghaisgeach Cù Chulainn, mu dheidhinn dè bhios dol a thachairt ris às dèidh dha fàgail an àite far an d' fhuair e trèanadh bho Sgàthach. 'S e seòrsa de dhroch-shealladh a bhios ann, làn murt is sabaid. So chan e sgeulachd uabhasach dòchasach a bhios aice dha. So, carson a thàinig Cù Chulainn an seo? Ò, 's e nighean. Bha e airson a phòsadh. Ged a bha e na ghaisgeach uabhasach fhèin math, gaisgeach as fheàrr ann an Èirinn, cha robh athair na nighne airson gum pòsadh iad, agus thuirt e, faodaidh tu mo nighean a phòsadh ma thèid thu gu Sgàthach gus barrachd trèanadh fhaighinn. Agus bha e a' smaointinn gun robh e cho cunnartach a dhol ann nach tigeadh e air ais riamh. Ach ràinig Cù Chulainn an àite agus fhuair e trèanadh bho Sgàthach agus an uair sin chaidh e dhachaigh agus fhuair e an nighean cuideachd. Chuir Sgàthach na gaisgich tro iomadh dheuchainn mar phàirt dhen trèanadh. Tha na seann sgeulachdan ag innse tòrr dhuinn mu dheidhinn na cleasan a chaidh a theagasg dha Cù Chulainn agus na gaisgich eile. Tha ainmean aca coltach ri an t-ubhal-chleas, cleas an ubhail, air neo cleas a' chèit. So, agus cò aig a tha fios dè bha na cleasan sin coltach, 's dòcha gun robh iad coltach ris na cleasan a tha iad a' dèanamh ann an karate, no cleasan mar sin. Ach chaidh a theagasg aon chleas eile a bharrachd dha Cù Chulainn nach deach a theagasg dha gaisgeach sam bith eile, agus sin an dòigh anns an do dh'ionnsaich e an gath bolga a chleachdadh, agus 's e sin gath uabhasach mòr a chleachd Cù Chulainn nuair a bha e a' sabaid an aghaidh gaisgich eile, agus sin an dòigh anns an do rinn e a' chùis air na gaisgich eile. Ged nach eil na sgeulachdan seo mu bhlàran agus gaisgich mòra ach miotas, nuair a tha iad ceangailte ri àiteachan cho tarraingeach, tha e duilich creidsinn nach eil brìgh air choreigin annta. Wow. Ò, mo chreach. Tha àiteachan mar seo gu math inntinneach, ach chan e dìreach tobhtaichean a th' ann. Gu dearbh, tha daoine a' dèanamh ceanglaichean eadar àiteachan mar seo agus na sgeulachdan, agus tha sin a' toirt dhuinn sealladh de na dòighean anns an do rinn iad ciall a-mach às na beathannan aca fhèin agus na h-àiteachan far an robh iad a' fuireach, far a bheil sinne an-dràsta. Agus nuair a thig sinn gu àiteachan mar seo ann an dòigh, tha e a' toirt dhuinn drochaid thairis air na bliadhnaichean, gus am faic sinn na dòighean anns an robh daoine a' dèanamh ciall a-mach às na beathannan aca fhèin. Seo far a bheil iad a' cur nan sgeulachdan ann an dòigh, agus 's e deagh leisgeul a th' ann a bhith ag innse seann sgeulachdan mar sin a-rithist.